Ja, eigenlijk wat ik denk van, oh, dat vind ik wel leuk om te schilderen, dat probeer ik gewoon. En ik heb toch al aardig wat portretjes gemaakt. Ik heb ook Talita van... Baas Boppebaas? Van Baas Boppebaas heb ik ook. Dit is trouwens mijn allereerste portretje geweest. Dy hat se sels ek sjoen? Ja, via Facebook. Oh zo, zeg oké. maar. Ja. En dat vond ze prachtig. Dus nou, dan had ik nog een schilderij gemaakt van de reddingboot van Ameland. Is it no sa dat dit allinne in hobby is of uh, kinne se jo hjirfoar ynhiere? Nou, ze kunnen natuurlijk altijd een opdracht geven, maar het is uit hobby ontstaan. Zeg maar, ik had ook niet gedacht dat ik dat zou kunnen hoor. En ik twijfel soms nog wel eens aan mijn kunnen. Maar op een gegeven moment, als ik een afstand neem en dan denk ik van, oh ja, nou lijkt die en ik vind het goed, dan, zeg maar, dan zeg ik van nu is die klaar. Maar ja, dan kijk je 3 of 4 weken verder, kijk je er nog eens een keer naar en denk ik, oh, ik had nou even dit of even dat. Maar ja, dat is door de, zeg maar, door de tijd heen dat ik zoveel portretjes al gedaan heb, groei je er ook in. Maar ik zie het zelf als een gigaleuke bezigheid. En wat is no de meast bysûndere skilderij wat jo oait makke ha dan? De afgelopen 3 maanden ben ik eigenlijk met een schilderij bezig geweest van 2,40 meter bij 1,75 van Jolante Cabau van Kasbergen en Wesley Snijder. Ja, dat was heel apart. Ik heb die, nou ja, een opdracht gekregen, want ik heb zeg maar gewerkt bij de speelfilm van Steven de Jong. En op die dag was Jolante er ook. En nou, het was gewoon hartstikke gezellig, een hele leuke meid en we hadden best wel lol. Dus ik heb op mijn telefoon heb ik haar zeg maar, dingen laten zien. En ze was zo enthousiast en vooral die zwart-wit dingen. Dan zegt ze van, ik ga je een opdracht geven voor de verjaardag van Wesley. Het is frij pikant skilderij. Ja. En dit is op basis van in foto fan harsels? Ja, zij heeft mij een foto gestuurd. Nou, en toen het klaar was, toen waren ze helemaal verrast. En nou, met één woord zei ze gigantisch. Dus ik was er blij mee dat ze het mooi vonden. En 5 juni heeft ze hem opgehaald. Want hij moest de middag moest hij gelijk vliegen naar Brazilië, waar hij nu zit. Snijder. Blessure voor Jedinak. Spel gaat verder. Nee. Mar sjogge jo no ek op in oare wize nei de fuotbalwedstriid no jo dat skilderij makke ha? Nee. Mar net beuzich fan, oh, dy hat myn skilderij thús hingjen. Nee, niet echt. Ja, als ik hem zo zie lopen, dan denk ik, oh, die tattoos, wat een ellende was dat. Al die tattoos op zijn arm. Maar ja, goed, het is gelukt. Ja, wêr binne we hjir? We yn de Kuindersma op 'e solder. Ja, solder foar Solexen en merkespullen. Oh jee. Oh. Kom maar fierder. Hey, komst ek even pakken? We straks in kear op broem broem. Ja. Mar even op dy broem broem mei dy giele west foarop stean kinst. Sille we dêrop? Oh, no dogge we dat, no. No, dêr geane we, hè. Oh, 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 oh. Yn 1948 bin ik geboren en no ja, der wie eins mar ien ferfoarmiddel, dat wie in Solex. En as wy op fakânsje gongen, dan gongen we achterop, fuotten yn de fytstas en op fakânsje. Ja, hè? Ja, natuerlik. Dan gongen we soms wol hielendal nei Urk ta. Ik sil je fertelle dat dat net fuort wie. Ja. No ja, en sa bin ik wat grut wurden mei dy Solex. En doe letter is it wol wer wat ferbettere, want ja, dan moast je in snelle brommer ha. Mar de Solex is altyd yn de gedachten bleaun. En ja, dan komt it ien nei it oare en dan op it lêst begjin je wat te fersamelen. Ik tink, alle types moatte we wat hawwe. Dus sadwaande ha ik boven ik fan alle types wat stean. No, sa is dat. Liket Rutte wol. Huh? Mar Rutte is hjir ek west? Ja, Rutte is hjir ek op 'e solder west, jong. Ja, dy is gek fan al spul, no. Yes. Wat moast Rutte dan by jo op solder? Ja, hoe komme je oan Rutte? Hè? Ja, ik ha him yn de kroech troffen. Hè? Ja, hy siet aardich oan it bier en ik sei, kom mar even by my, jong. No, hy sei, dat kin wol. Dus doe kaam er hjir. Mar hy sei, ik moat ek even dêr yn dat torentje sjen yn Den Haag. Dat wol ik ek wolris even besjen. No, hy sei, dat kin wol. En dan hat er my útnoadige, dus dan bin ik dêr ek west. Mar hy hat hjir ek wakker op 'e solder west en zo. Zo wel aan de foto, no. Hy wie wakker ynteressearre yn alle âlde spullen. Ja, hè? Ja. Hoe is it mooglik? Ja, ik rek in mens. Ja? Ja, wat doe je der dan? Nee, mar hiel gewoane jonge. Ik bedoel, mar hy sil wol wat leard ha, mar uh, wy ha ek in soad leard. No, fan ús heit en mem. Ja. Mar uh, nee, wie hartstikke, wie hartstikke gesellich. Ja? Ja, wie moai. En uh, dêr yn Den Haag hat er my ek fan de goede kant sjen litten. Ik ha wer wat fan myn belestingsinten wer werom krigen. Ja? Ja, miel iten ha ik hân fan him. Pear bakken kofje. En ik mocht even achter syn buro sitte. Ik sei, sa, dan bin ik even de minister-presidint. No, hy sei, ik fyn it wol bêst, dan gean ik even nei Sotsji ta. No, hy moast nei Poetin toe. Oh ja. En dêr waard er no net mear te kommen natuerlik, mar uh, hy, uh, no, hy bin ik even achter syn buro sitten. Ik sei, dan giet de BTW earst nei beneden. Dy goaie wer fan 21% nei 12. Ik sei, dan ha ik yn ieder gefal uh, ha ik wat medestanders. No, hy sei, Rienk, ik fyn it wol bêst. Je doet je best mar. No, ik sei, dat sil ik wol dwaan. Ja, nee, dat wie, wol, dat wie echt wol lekker relaxed. Hielendal net dat it hastich moast of dat it. Nee, dat fûn ik bêst aardich. Ja. Ja.